Away, my country people, touch not my anointed, do my prophet no harm. Guys, wonder shall never end. I hope una dey see this update wey una dey see for my screen so. Hey, hey. My country people, no be small wahala o. No, as in, no be small kasala for inside the industry o. Make una come see one pastor wey e don kidnap himself two times, collect money for him poor members. Una dey see wetin we dey talk here every day, because na only Nigeria for see say once any blogger or any journalist read any pastor news, maybe come let Nigerians know say, see wetin this pastor dey do o, make una shine una eye o, this one na Boko Haram o. Guys, una go see Nigerians, they will come your comment section, they go insult the hell out of you. You understand? Some go say you no get work, some go say you no get content, some go say go look for work, some go say this work no fit you. You understand? But this work, this blogging work, if you wan dey follow comment, and believe me, you no go fit move forward. You understand? How can imagine a whole pastor wey e suppose to dey preach about love to his members, pastor wey suppose to dey preach about forgiveness, pastor wey suppose to dey preach to his members how dem take dey give, pastor wey suppose to dey preach how dem take dey love one another. Guys, na this same pastor now, na him come plan himself kidnap him whole self. This pastor wey una dey see for my screen so, e get gang o, e get members wey be like say e dey do business with. E even dey kidnap him members. You understand? E go let him gang member know say this one get money for inside my church. See the time wey e take dey enter house. See the time wey e take dey come church. See the time wey we take dey close. You understand? Na all these things na we dey try let Nigerians dey know wey be like say dem go take the thing as offence. A whole pastor plan him own self kidnap. Where we come dey go again for inside Nigeria? We no know. If pastor fit do this one to him own self and him poor members, this one na poor members wey be like say some dey inside that church wey be like say dem no dey even fit afford one square meal per day. Not to talk of say dem wan live large. Him wey una dey see so, e even get money pass out of 100 members there. E get money pass 85%. You understand? So nobody say make una no go church. While going to church, make una dey shine una eyes. No be everything wey your pastor talk you go take. If your pastor tell you something, go house, reason am before you go conclude. Una understand now? This one na ex Boko Haram o, wey e claim to, him name sef, e no even be like Christian. This name no be Christian name at all. Abuka Sukuya. This one no be Christian name. This one na all those Boko Haram wey be like say maybe business no dey go well again. Na say make him just still go open church, say dey cover face. Una see wetin we dey talk here every day. And if you tell people say salvation is personal, they go take am as an offence. So guys, abeg make una help me like, share, comment for this video. Una understand? Through una comment na go tell me wetin be una opinion regarding this very video. So guys, quickly, this other update wey una dey see for my screen. So guys, wonder shall never end. They say 19-year-old boy, two others arrested for allegedly abducting his 6 years old cousin and demanding for 2 million naira ransom in Katsina. Guys, na Katsina State na this one for happen. Your own cousin brother o, you kidnap am, dey demand for 2 million naira. Guys, I no just understand. Bible itself really talk am say money is the root of all evil. Guys, no be lie o. Everybody wan just cash out. Nobody wan learn handwork again. Nobody wan learn barbing work. Nobody wan learn hairdresser. Nobody wan be mechanic. Nobody wan be vulcanizer. Nobody wan, you understand? Nobody wan dey fix tire for house. Nobody wan be carpenter. Everybody wan just buy Venza, G-Wagon, 4MATIC overnight. You forget say no be bad thing to get Venza, no be bad thing to get 4MATIC, no be bad thing to build good house. But wetin be the source of income wey you wan take buy all these flashing cars? Wetin be your source of income wey you wan take buy your gold and silver wey you wan dey wear? You understand? Everybody wan be like Davido, everybody wan be like Burna Boy, everybody wan be like 2Baba, everybody wan be like Wizkid, everybody, you understand? All these ones, they work hard for their money. Davido dey wear chain of 50 million naira today. Davido dey buy Rolls Royce of 100 million naira today. E no wake up begin dey buy all those things. E work towards his dream. You understand? Just imagine o, 19 years. People wey be like say dem never even suppose comot for secondary school. Tell me wetin dem wan use 2 million naira take do. Una dey see am say Nigeria, our government don fail us, our traditional rulers don fail us, pastors don fail us, government don fail us, even our parents, some of them anyway, not all, they don fail us. You understand? So guys, I no just know the right word to use, make e no be like say I too talk, neither I too waste my time. This other update dey come from one European-based woman. Guys, I go like make una watch this advice. Na the video una dey see for my screen so. This woman, dem dey call her Osho Proud Mom. I listen to this video, I say, "Sho, so there are still women of caliber and suitable in Europe. There are still women wey be like say dem get wisdom for Europe." Nothing but the truth. This woman hit the nail for the head. Well, guys, make e no be like say I too talk, neither I too waste una time. Make I leave una, make una watch this full video. Meanwhile, while watching, abeg make una give this video thumbs up and abeg make una no fail to help me share am, because sharing my video and giving me thumbs up and comment, YouTube and Facebook dem dey recommend am for good. You understand? So guys, make I leave una, make una watch this full video. While I go see una for the ending of this video. If you be woman, eh? You be woman, you dey abroad, you never build house for Nigeria. Abeg, no build. No build again. If you be woman, you get document for abroad, you never build house for Nigeria. No build. People wey need to, how many of them dey regret? It is me. I dey see a lot of people on social media dey brag, "I get many houses for Nigeria." And they never ever brag say they get it for abroad, and their children dey abroad here. Their children dey live in abroad here. You dey with man, you get pikin for him, no dey talk say una buy house for abroad. E dey support you, una dey do back home. The man get plan. Very, maybe if care is not taken with time, he go leave you here, he go go back, go marry woman for Nigeria. You as a woman, you get your money. No, if you never build house, don't build it. Okay? Invest it in your pikin here in abroad. A lot of women, because of house wey dem build in Nigeria, na make many of us no stay husband house. Na make many of us husband house no contain us. Why? Because of family. Dem go say if the man involve and the man, the house don go. Dem no care about your happiness. All they care about is that house. Make you no get man wey go come take am from you because dem feel say you be woman. Many women for this abroad, because of house wey dem build for Nigeria, dem no go know and their family go dey laugh with them. Na make dem no get pikin. Some women dey get everything for Nigeria. Dem no get children because of hurry hurry. Wey as dem just come Europe, dem dey build, dem dey build, dem dey build. Here more money, a boy now, and I want I fair, I want more or mass. Person no get anything for this life. You get one pikin, you no know wetin God do for you. So women, respect your children. That is why I don't joke with my children. But the rant for people for this social media, e come be like say no build house for Nigeria, never make am. But if you never made that mistake, don't make it. Pikin wey you born for abroad, you dey pray make e go house. Ọmọ ni me pie me man eru no jowa, e jowa, and I no go use that teach am something wey ta jowa. Because many pikin wey dey Nigeria because of property, they don turn their life around. They turn their life around. Ajinya kinishire no wi agwa. Amago no wa kewe bore. Talk less of the one wey dey come for abroad. See many senior children wey their mama no believe in God or strong. They don turn them to Odanotiko because of property. So why won't you wise? People wey dey Nigeria dey find house to carry their pikin comot because of home wahala. You wey dey abroad dey build house for Nigeria say omo you come to where mo you get property. Where mo no mo aya iye ko where you have your down. Na front your pikin dey go abi na back. Na front your pikin dey go abi na back. Saloba ne go ne go me yeke. Omo na pikin wey you born for abroad when you go dey fight for property for Nigeria. Omo konishi. Omo niki. Omo niki aneru no mo soma. Obi ne ga sene. Obi ne ugi yeke. Ama go to wa ya gbe na je na ujo wa. Yes. Oh yes. Oh yes. Unless you get filling station, you get company, say house. House. Company wey dey people care, they dey bring the money for your accounts. Say house. Nyama memorial you, but please, if you never made that mistake wey many of us make, please don't do it. So guys, I also wanna watch that full video from this lady. Guys, as I first tell una, this woman, she hit the nail for the head. Now see some, most especially women for this Europe. Our women, some out of 100, 85% they too like money. They too like money. Oh. The reason why most women no dey fit settle down, most girls, na because of money. You understand? Maybe the guy wey they go come across, na the guy feel ready for life to settle down with her. You understand? Maybe sometimes maybe things never dey okay for the guy. Maybe the guy maybe e never get document, e never get fixed job, you understand? Before you know, dem go say, "No, I wan build two flat o, I wan build four flat o," you understand? Na all these things na im dey make many of them no dey fit settle down for husband house. Na im dey make tomorrow to even see man follow, even old man kokobiri e go dey hard some of them. All the issue of say, "I wan build four flat, I wan build two flat." Because here for Europe, many people just feel say all this house wey dem go dey build for Nigeria, no be bad thing to invest for Nigeria. But as far say you don get wife and children here, the country wey you dey, try make sure say you still invest for this same country. Any country wey be like say you for find yourself, settle down with your family. Because tomorrow, all those investment wey you go dey do for house, none of all your children wey be like say you born here for Europe go go back to Nigeria. Imagine pikin wey dem born for Europe go say e wan go invest, e wan go carry two flat, or e wan go carry four flat. Wetin e wan use then cause that kind pikin and na setback. You understand? Abeg guys, make una help me share this video because this lady, she really pour out my mind for this video. Like, she try 100% sure, you understand? So guys, without wasting una time, if una look my screen very well, una go see the governor of Benue State, Samuel Ortom. Guys, no be small thing. I go like make una watch where this man for dey caution INEC against postponement of 2023 general election wey dey come out 25th of February next month here, 2023. My people, no be small thing o. Sorry guys, this man, he really talk well for inside this video as a governor of a state, you understand? The man talk mature, talk him mind. So my people, make I leave una, make una watch this full video. Meanwhile, while watching, abeg make una like, share, comment. Through una comment, na I go take know wetin be una opinion regarding this very video. So guys, I go leave una here right now. While I go see una for the next update coming up soon. Respect, one love, guys. Yours is a very unique agency, and you don't need to be seen as having sympathy with the government that is in place or any political party. And we appreciate that. Thank you, sir. And we're here to also tell you that on behalf of government and my party, the People's Democratic Party, that all that we seek and desire from you is that ensure the rules of your engagement, ensure fair play, ensure equity, ensure justice, ensure fairness for all. Don't do anything to sympathize or to favor me or any other political party. You are here to serve our country, Nigeria. Thank you. And I want to assure you that as long as you keep to your rules of engagement, we are going to cooperate with you. We are ready for elections for February 25th and also March 11th. The skepticism that arose, which a statement was purported to have come from INEC about the fears of 2023 elections concerning security. Our prayer is that whatever happens, let us go ahead and conduct elections, because Nigerians, Benue State people are eagerly waiting for it. Let us not create a situation where enemies of this country will take advantage. Elections must be conducted. And in my own little way of suggesting and helping INEC, of course, with the federal government, if there are specific areas where insecurity is intense and there are problems, they should work towards shifting the election, not postponing the election. And when the other places are completed, they can go back and complete it and announce the results. That is my own suggestion. As a veteran politician, someone who has been over 40 years in politics, and I believe that that can work. So by postponing the election will be a great disservice and evil to the people of Benue State and our country, Nigeria. The second point I want to appeal because it is within you, it is not about Benue State government now. Benue State government now have the final say. But this one, you and your national chairman have the final say, it is not me. I can only suggest and make appeal. Collection of PVCs. And understand the first leg of collecting at the ward level is terminating on Sunday. On Sunday. Yes. And then the other one at the local government. I want to appeal that if it is possible, because this one is not about politics now, it's not about partisanship, it's not about political parties, it's about everybody. But looking at what the result is for today, I want to appeal that if that can be extended for 1 week, if it is possible, Benue State government will appreciate, so that everybody will have the right to collect his or her PVC. If it can be extended, that will be fine, but if not, we can still manage with the directive of INEC. Nigeria is a scam. Hey, nobody believe God, though. Everybody na the same.